Nanê. Ûsîkum we nefsî biteqwellahî teala. Ez wesiyeta Rabbê xwe û Rabbê we li nefsa xwe li we dikim gelî bira. Ya eyyuhellezîne amenû ittequllahe we qûlû qewlen sedîda. Ya gelî Xweda îman û behwerî, îmanê xwe bigirin teqwayiya Xweda bile bawe peyde bê. We qûlû qewlen sedîda, bila gotinê we mutabiqê şerîetê bin. Mutabiqê emrî nehyê Xweda bin. Gelê Misilmana gelek emanet Xwedê Teala dane însan. Ji van emanetê ha çav, ziman, guh, dest û pî û nigê însan û qiralê wan qelbê însan. Ev emanetê han çi kêmaniya tu di heqê wa de bikê xiyaneta li Xweda û pêxemberî wî. Xiyaneta li Xweda û pêxemberî wî û tu va emanetê hat winda bikê û tu heqê wan nedê we û tu wan musexer bikê ne diriya şerîeta Xwedê Teala. De îro vê saeta roja mubarek li ser qelbê însan û rastiya wê nakî di zemanê me de. Bêguman gelî misilmana qelbê însan, Cihê nezera Xwedê Teala ye. Xwedê Teala Ezze we Cel nezer dike li qelbê her ebdî ji nav însana. Ev qelbê han gerek însan lê miqate bê. Xirakirina qelb û windakirina qelbê însan dilê însan timamê ezayê parçê laşî wî xira dibin. Rebbil Alemîn Qur'ana Kerîm de xêrtir gotin gotina wî ye dibêje, Yewme la yenfe'u malun wela benûn Roja ku zarok û mal feydê nadin. Illa men etellahe bi qelbin selîm Illa însanê ku qelbekî saxlem û safî anîbe. Qelbê saxlem û safî çi ye? Ew qelbê hizkirina Xweda tê de. Emrê Xweda tê de, hizkirina Resûlullah tê de, hurmeta şerîeta Xwedê Teala tê de. Ve men yuazzim şeairallah fe inneha min teqwel qulûb. Tu bibîne însanekî şerîeta Xwedê Teala bi cî tîne, tiştekî jê winda nake, dizanibe qelbê wî nake saxlem û durist e. Tu bibîne însanekî tiştna ji Quranê qebûl dike û tiştna qebûl nake. Emrê Xweda hina qebûl dike û hina qebûl nake. Tiştekî helal dike hina helal nake. Hina heram dike hina heram nake. Wek Xwedê Teala der ehlê kufrê de got, Etu'minûne bi ba'dil kîtab ve tekfurûne bi ba'd. Însanê ku ev halê wî bê, rewşa wî bê, tu bizanî îmana wî sist û pist e. Tu bizanî qelbê wî nake hê rehet nebûye, ew tume'nîneta îmanê neketiye qelbî wî de. Mixabin îro alem heya ji watê dirajine telefona xwe temîz dikin, ereba xwe temîz dikin, çekê xwe temîz dikin, destê xwe temîz dikin. Tiştekî baş e. Baş e lê bira ewil der qelbê xwe derman ke. Ewil qelbê xwe temîz bike. Ewil dilê xwe pirse çima eşq bûye. Ewlî kar Xwedê vegere çima di emrê xwe de bi cî nayîne. Ah gelê misilmana xwezî qelbê me rast bûbana bi Xwedê re. Wellahî ku qelbê însana bi Xwedê rast bê tiştek wek mihebbeta Xwedê Teala şêrîn tune ye. Gotina Bazê Spî Şêx Ebdulqadir Qeddesallahu sirrehu yek hat got Seyda li camiyê xêra kîjan sefî heye ez rûnim sefê ewil ê yekê di duwa siya kîjan aliyê sax rast çep. Vî zatê mezin Şêx Ebdulqadir gotiye ku heyran. Qelbê xwe ji kîn û buxdê temîz ke maşalê di nav sola rûnê. Subhanallah Subhanallah Dilê xwe temîz ke ji kîn û buxdê maşalê tu ji derve rûnê. Ha ev e murîd ev in. Ehlê heqîqetê ev in. Xêrtir gotin piştî gotina Xweda gotina Hebîbî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Îmamê Muslim ji hedîsa Ebu Hureyra dibêje pêxember gotiye, Innallahe me got çi? Me got qelbê însan cihê nezera Xwedê ye. De gohdar bike Resûlê Xweda çi dibêje? Innallâhe lâ yenziru lâ yenzuru îlâ suwerikum ve lâ ecsamîkum. Xweda Ezze we Xweda Ezze we Cel li dîmenê we nanere, sîmayê we û laşê we jî nanere. Welâkin yenzuru îlâ qulûbikum. Xwedê Teala bi dila zane çiqat spehî bê û bedew bê, çiqat nazik û şipal bê. Esil qelba bira esil ev, esil ev e. Wek hedîsa Buxarî ji Nu'man ibn Beşîr ji Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem, Ela inne fil cesedî mudga, di laşê însan parçek heye. Laşê te bira parçek heye, dosto parçek heye, hecî parçek heye, sofî parçek heye, murîdo parçe heye, alimo parçek heye, cahilo parçe heye, dîndaro parçe heye, gunehkaro parçek heye. Eger ev parçeya bi Xwedê rast bê, wê timamê laşê te rast bê Hebîbê te Muhammed gotiye. Eger ev parçeya xirabe bê, û rêberdayî bê, emrê Xweda qebûl neke, wê timamê parçê laşê te jî pê re bêmirês bê, qirêj bigire. Berê gelê misilmana Îmamê Ehmed û Tabaranî ji hedîsa Enes ji pêxemberê ummetê sallallahu aleyhi we sellem. Ax gelê misilmana xwezî me hedîsa pêxember hebandibana. Xwezî me yek ezber kiribana. Xwezî me bi yek bi cî anîbana. Bê çiqas Pêxember salla aleyhi we sellem hedîs ji me re şiyandina derheqê vî qelbê han, vî dilê han, ev dilê ku em temîz nakin, berê vê hedîsên bêjin, Em îro tev der ser miriya digirîn. Çima em ser miriya digirîn? Çunku laşê we xayib bû, laşê we mir, em nema laşê we dibînin. Gelî misilmana! Li ser miriya tenê negirîn ê ku laşê we xayib bû, li ser wa însanê ku hê sax û qelbê wan mirî ser wan bigirîn, ser wan bigirîn ê ku hê sax in qelbê wan miriya. Wey xweziya min bi korbûna çeva û ne xwe korbûna dila. Xwezî bi korbûna her du çeva û ne korbûna qelbê însana. Çi vê de ku çavê te bel bin û qelbê te mirî be. Ax ka ew murîdê delal ku vê gotinê jev derbixê û qedrê vî qelbê han zanibê û muhebbeta Xwedê Teala lê melhem û derman bikê. Diya me Aîşe radiyallahu anha pîreka pêxemberê ummetê jê re pirsîn ku dermanê qelbê eşq çi ye? Zanê ku çi? Ku îyadetul merîd, serdana nesaxa, we îttîba'ul cenaiz, û li pey cenazeta bimeşa, we întîzarul mewt, xwe kar û barê xwe ji mirinê re bike. Kar û barê xwe. Îro alem kar û barê sersalê kirin û karê barê rojiyê bikin û karê barê qûtê zivistanî bike. Lê kanî însan karê barê axireta xwe bike? Îbnulqeyim kîtaba a xwe ya giring El-Wabilu's-Sayyib got, Bêjê sebebê eşqbûna qelba didone û dermanê wê didone. Tiştê qelbê însana ji Xweda derdixê, dûr dixê, didone. Xeflet mirov xafil bê, raketî bê. Wertîkabu'z-zenbî ale'z-zenb mirov guneha bike. Û dermanê wê çi ye gelî bira? Gelî ehlê Xwedê, gelî ummeta Muhammed, ku dermanê wê zikrê Xweda ye û tewbe ye. Vêce însanê ku tewbe û zikir tune bê û qelbî wî nake, bi guneha meşgûl bê xafil bê, çi jê tê gelî bira? Te'rî dibe. Îbnulqeyim bêje wextê dema qelbê însana te'rî bê nema keşfa heqîqetê zanê, nema heqiyê ji neheqiyê zanê, zanibê jî nema qebûl dike. Ji vê ew kî em bêjin çima alem heqîqetê qebûl nake? Çima alem hukmê Xweda qebûl nake? Çima alem ayetê Xwedî Teala qebûl nake? Çima qelbê wan reş bûye? Çuqat we'zê li wan bikî jî boş e. Em ê guhdar bikin kitêba Tehzîb-ul Hulye ya Ebû Nueym el-Asfahanî Ji Muhammed Îbnul Munkedir gotiye vî zatê Xweda sebebê reşbûna qelba çar in. Sebebê qelbê te reş bê çar in. Irtikabu zenbî ale zenb. Tu guneha bikê wek zincîrê û tu yeke dî bikişênî wek tizbiya û tu venegerê û tu herê û tu herê. Sebebeke qelbê însana reş dibê. Wekê şair dibêjê, Raeytu zunûbe tumîtul qulûb. وقد يورث الذل إدمانها رأيت الذنوب تميت القلوب وقد يورث الذل إدمانها. Bêjê guneh qelbê însana dikujê, nexasim ku însan wek îsrarçî bi elmê guneha bike. وحياة القلوب وخير لك عصيانها وترك الذنوب حياة القلوب. Tu guneha terk bike qelbê te saxlem bê. وخير لنفسك عصيانها. Biya guneha neka ya ewil û ya yekem tu guneha neke ya duwe ku mucalesetu nîsa we suhbetuhun mirov tu şêr tu şêr têxê na pisîka de pisîk dimêne. Însanê bê ji şêv û roj civatê pîreka de bê. Filan kesê û filan kesê û subhanallah. Tiştê ku qelbê însana eşq dike suhbeta li gel pîreka. Tib'i yeglib ala teteb'u. Wî tib'ê wa ji xwe dikişîne. Berê gelê misilmana berx berdana nav berana, ne berdin nav pez, şîr bixê delalî berdin nav berana bi elmê mêraniyê eva guneh qelbê însana dikujê û dostaniya pîreka ya siya we mucalesetul ehmeq însanê cahil û ji xwe razî bê di kêleka wî rûnê tê bê Xwedê gotiye bijê na tê bê pêxember gotiye bê na kêleka wê jî nerûne qelbê te eşkê ya siya û ya muzin û ya musîbet eva we mucalesetil mewta tu suhbeta miriya rûnê jê re gotin seyda suhbeta miriya kî ya got suhbeta mirovê têr û bitir. Subhanallah çi cihê ku we'z lê hatiye kirin, tazî bê, cemaet bê, dibîne însanê hebîkî malê wan hey zora wan dirê. Zehmet e, zehmet e wallah wek ceyran di wan de bê. Nikarin telîfonê dixin, merê xwe dine vir, pişta xwe dine vir, gora xwe kişînin, kirasê xwe qetênin. Ji bo xatirê ev gotin nekeve serê wan de. Weke ku kafira ji pêxember re got, Westaxşew thiyabehum we esarru westekberu istikbara. Wextê pêxember we'z li wan dikir, hesabê wan neçû, kirasê xwe bi serê xwe de dikirin, guhê xwe digirtin. Maye ku îro ev jî werê bikin. Hesbunallahu we ni'mel wekîl. Meymûna reş, ew dibêjin meymûna cariye ehlê Xwedê bû. Rokê li ber pes bû gelî misilmana. Li ber pes bû meymûna welî reş bû digo meymûna reş ema yeke cariyek ehlê Xwedê bû. Hat ku wî raketiye û li dora keriyê pezê wê nake keriyê guraya. Subhanallah. Çawa pez Û şivanê wa gur bê. Got dê li vê weliyê kirin ku weliya Xwedê. Got çawa ev gurê ha newbeta te dikin ji dêl te va û pezê te naxwin. Zanê got çê vê ehlê Xwedê pîrek. Got eslehtu ma beyne qelbî we beyne Allah fe esleha Allahu ma beyne el-ghenemi we zi'ab. Got ez bi Xwedê re lev hatim Xwedê Teala gur û pezî lev anî. Xwedê re lev hatim. Orta min û Xwedê xweş bû. Orta gura û pezî xweş bû. Em bêjin çima hizûr nema di malekê de. Çunku hizkirina Xwedê Teala nema. Bi Xwedê re nelevin. Hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Nebê rehma Xwedê bes li ê mirî bê, rehma Xwedê li wî însanê ku qelbî wî jî mirî bê. Xwedê Teala Ezze ve Cel me efû bike, Xwedê Teala vî qelbê ha rast bike. Xwedê Teala perda xefletê ji ser qelba rake. Xwedê Teala me şerîeta xwe vegerîne înşeallah ya Reb. Qûlû ma tesmeûn ve estexfîrullaha lî ve lekum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله İnsanê Xwedê Teala lê werê xezebê kes nikarî wî xilas bike. Ve men yudlil fela hadiye leh. Însanê dalaletê û şaşîtiya ummetê bigerê kes wî ji Xwedê xilas nake. Însanê Xwedê Teala bihebînê û xwe li şerîeta wî bigerê kes nikarî wî şaş bike. Xwedê Teala me şaş neke. Xwedê Teala me ji riya Îslamê şaş neke. Caa fî kîtab Hedîthul Heqaîq an qedrî Seyyidil Xelaiq. Vî kitaba hate şairekî. Zana û helbestvanekî mezin berî Pêxember salla aleyhi we sellem were dunyayê ev însan hebû. Navînakî Lubeyd ibn Rabî'e. Berî ku Pêxember nubuwet ser nazil bê. Digot lê min eshabîl muellaqat seb'a. Muellaqat seb'a çi ne însanekî dengbêj û helbestvana di helbesta wî nakê yaz dikirin Ka'bê vedikirin. Eno ev însan wek wî tune ye. Wextê ku aleyhi selatu weselam nubuwet ser nazil bû, teklîf ser nazil bû, Lubeydê kurê Rebî'a îman Pêxember anî salla aleyhi weselem. Rabû hatin cem Lubeyd. Got heyran tu yek ji wan mizinê şaira bûyî. Got ev qesîdê ji bûyî pîrek a digotin û qesîde te bi dîwarê Kabê ve kirin. Ka wê qesîdekê ji me re bêje. Got aciz bû û hirs bû. Got çima tu hirs bûyî? Got çawa ew qelbê nûra îmanê ketiyê û nûra Quranê ketiyê ez herim car din pîslikê têximê da. Gelî misilmana ewan însana zanîbû ku qelb ji destê wa herê nema divegerê. Ji vê ewkê ê şairî kurmancî dibêje, Qelbê te şûşa enwera, şer'a Xweda dêne li ser e. Qelbê te şûşa enwera, şer'a Xweda dêne li ser e. Bi yek cizbê dibê sikran, erş bi bîna wek cewher e. Icb û kibra ji qelba dîn e. Dilê xwe da wan danîne, rêka murîda şopîne pey Hebîbê Pêxembera. Bi qelbê xwe sofî bibe, bi qelbê xwe sofî bibe, li şêx û mela aşiq bibe, bi dinyayê aşiq nebe, îşqa dinyê wek xincer e. Qelbê xwe bi heqî nas bike, ji te'riyê paqij bike. Bi şewq û zewq û lizzetê navê Xweda tê de bike. Qelbê te erşê Rehman e, nespêre distê şeytan e. Zikrê xefî tê de bike ew ji bo wê re derman e. Çavê qelbê xwe xweş veke, bi ismê E'zem tahir bike. Meşxûl bibe bi vê neqşa xwe de, divê kewnê nezer bike. Xwedê Teala Ezze we Cel. Wextê qelbê însana rohnahî bike erşê Xweda wek rohniyahiyê bînin. Heqîqetê bînin. Însanê ku qelbî bimire nema xêr û gunahê jê navz dike û were xapandin heta ku Xwedê Teala li ser wî emelê heşr û mehşera wî bike. Wesiyeta nefsa xwe ew dikim teqwayiya Xwedê Teala û men yetteqîllahe yec'al lehu mexreca. Innallahe ve melaîketeh yusallûne alen-nebî ya eyyuhellezîne âmenû sallû aleyhî ve sellimû teslîmâ. Allahûmme salli ala. سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر. أمي دعاء بكن خدت على دعاء ودعاء أهل إيمان قبول بك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. Ya Rabbî tu bikê heyat û jiyana me li ser îmanê bê ya Allah. Dawiya emrê me li ser îmanê bê ya Allah. Rabûna me ji mezel û qebra li ser îmanê bê ya Allah. Heşr û mehşera me bin sîwana îmanê de bê ya Allah. Ya Rabbî me ji riya îmanê mehrûm neke ya Allah. Me û zarokê me û musilman ji şaş neke ya Allah. Ya Rabbî tu musîbeta me nexê dînê me de ya Allah. Tu bela me nexê behweriya me de ya Allah. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bike ya Allah. Dê û bavê me efû bike ya Allah. Xwişk û birayê me ê musilman duayê we qebûl ke ya Zelcelalî welîkram. Ya Rabbî vê saeta roja înê çi însanekî halî wî nexweş bê alîkarî wî bê ya Rabbî. Deriyê rehm û bereketê lê veke ya Rebbî. Çi însanê nesaxî û nexweşî balê heyê, bixê kefareta gunehê wî azab ke ya Rebbel Alemîn. Çi însanê bi vê nesaxiya ha wefat kir ya Rebbî, tu ji binvîse ji ehlê cinnetê û şehîda ya Rebbel Alemîn. Ya Rebbî hefza ummeta Muhammed aleyhisselatu wesselam ji terka Qur'anê sunnetê bike ya Rebbî. Me ji sih û sîwana Quranê dûr neke ya Rebbî. Me ji şer'a xwe dûr neke ya Rebbî. Ya Rebbî çi însanê deynê wan hey deynê wa ser wa rake ya Rebbî. Tu deriyê beyta xwe li me veke ya Rebbî. Me ji ziyareta xwe û hebîbê xwe mehrûm neke ya Rebbî. Ya Rebbî çi însanê destê xwe hildayî vê saeta roja înê destê wa vala ve negirîne ya Rebbel Alemîn. Tu rizqê wa helal bike. Tu zarokê wan salih bike. Tu gunehê wan efû bike, tu ezabê mirinê ser wan sivik bike ya Rebbel Alemîn. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil axireti hasene ve qina azaben nar. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.